Lɛeslama-nwen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Mebruk aseggas ajdid. Menniɣ-awen ussan n lefraḥ, lehna u lɛafiya, ṣṣeḥḥa d rrbeḥ. Ad wen-ibarek Rebbi, ad yesseɣzi leɛmer-nwen. Akken tettmeyyizeḍ ayen i k-yettrajun aseggas-agi, ɛni ul-ik yeččur d lefraḥ d timerjiwt? Neɣ teqqareḍ s nexma, am mmi-s n Dawed zik, ddunit-iw ulac deg-s lmeɛna, kulci yettili mebla nnfeɛ. Acu d-yerbeḥ bunadem si lxedma-s? Yerna ulamma lqaɛa yettɣima i dayem, ad d-ikker lǧens, ad yidir i kra n lweqt, dɣa ad immet. Ittali yiṭij ṣṣbeḥ, ittrusu f lmeɣreb, ittuɣal imiren ɣer wanda ara yali azekka-nni. Abeḥri ittẓuffu si lqebla, ittberrin ɣer lǧuf, kul ass ittdewwir ddunit. Isaffen ttḍeggiren aman-nsen ɣer lebḥer, ma d lebḥer ur ittaččar ara maḍi. Aman-nni isaffen ttuɣalen imiren ɣer leɛwanser s wansi d-kkan. Acu d lmeɛna n wayagi merra? Acḥal messusit lḥayat n bunadem! Anda ara t-issaweḍ tuzzya-agi n wayen i s-d-izzin? Ɛni ur ittili wara am win isqerqren abeḥri? Aytmaten d tisetmatin, acu d lxilaf yellan fell-awen gar useggas-agi ajdid ilindi? Ɛni ur tǧawbem ara ayen yellan iḍelli ad yili ass-agi? Ass itbeɛ-d wass mebla ma yezmer bunadem ad yini muqel, ataya kra yellan d ajdid. Kul ass ittferrij bunadem, lameɛna ur ṛewwun ara wallen-is, ittḥessis, ur isell ara ayen isserwayen wul-is. D tidet ɛni? Anɛam, d tidet i win iqqaren ulac Rebbi, ala d Rebbi i izemren ad ibeddel ddunit n bunadem. D Rebbi i izemren ad k-ibeddel kečč a gma, di lebda useggas-agi ajdid. D Rebbi ara kem-yefken lmeɛna deg ddunit-im a weltma. Lxatima, ma ur tefhimem ara, ḥessiset i lmetl-agi. Di tmurt n Lhend, sin irgazen ruḥen ɣer tamezduɣt yiwet tamrabeḍt imechuren, isem-is Yemma Teresa. Tettwassen deg ddunit merra ɣef lxir txeddem i yimeɣban d igujilen. Imken teslam ayen qqaren fell-as. Acu i tettwaliḍ zdat-k? I d-yenṭeq yiwen deg yergazen-nni. Ttwaliɣ lmizirya, leɛtab d layas, i d-yenna wayeḍ. Ameddakel-is yessusem i kra n teswiɛt. Dɣa akken iɛqel lmaḥiba d ṣṣber n wid yettɛawanen tamrabeḍt-nni, akken iwala lḥanna swayes ttunnun ḥasen imecṭuḥen-nni, yenṭeq-d seg wul-is: "Nekk ttwaliɣ ala laman, lmaḥiba d timerjyurt gar wid inejmaɛen dagini." Anwa yesɛan lḥeqq gar sin irgazen-nni? Ɛni ur sɛan ara lḥeqq i sin deg wayen nnan? Amezwaru yeẓra kan leɛtab, lḥazen d ṭṭlam, yeẓra ddunit akken tella mebla Rebbi. Wayeḍ yeẓra ddunit-nni n leɛtab, ittufeǧǧiǧen s tafat n lmaḥiba n Rebbi. Acu i teẓram iḍ-agi akken tferrǧem deg tilivizyu? Acu i teslam deg ṛṛadyu f lmuṣibat merra yellan deg ddunit? Ɛni ur d-iḍehher ara kulci d ṭṭlam d tweɛrit? Akken i yettili lḥal i win ur nessin ara Rebbi. Ma tebɣam, am win ibedden di talmast timeqbert, ittmektay ala lmegtin d iɣsan, wid i yesɛeddan ddunit-nsen am nukni, s lxedma, s leɛtab, s imeṭṭawen. Acu i d-rbaḥen seg-s tura mi llan deg uẓekka? Win yettwalin ddunit i s-d-izzin akkenni, d ameɣbun i yella, alaxaṭer yettwali ddunit mebla timerjiwt. Aytmaten d tisetmatin, ncallah ur yettili wara akkenni fell-awen iḍ-agi. Yenna-d yiwen n ṛṛasel zik: "Ma ḥaca di tudert-agi ay nesɛa timerjiwt, nukni d imeɣban gar medden akk." Newwi-yawen lexbar lɛali, lexbar lxir iḍ-agi, ma tellam gar wid ur nesli wara nnuba-agi armi d tura. Nebɣa ad awen-yini belli ittraǧu Rebbi ad ifeǧǧeǧ ddunit-nwen amsas s lefraḥ d lɛafya, s lmaḥiba d timerjiwt. Ittwakteb ma yella Rebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Win ur neɛtiq ara mmi-s, Sidna Ɛisa, lameɛna i t-iselmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yis? Wi ara icetkin ɣef wid yettwaxtaren s Rebbi? D Rebbi i ten-iḥesben d iḥeqqiyen. Wi ara iḥekmen fell-asen? D Ɛisa Lmasiḥ i yemmuten yerna yeḥya-d, ittili ɣer uyeffus n Rebbi, ittcafaɛ deg-neɣ. Wi ara ɣ-iferqen d lmaḥiba n Lmasiḥ? Deg Deg leḥwayeǧ-agi akk nella d lɣalbin, nerna akkin s win i aɣ-iḥemmlen. Imi ɣur-neɣ ttḥeqqiq la lmut, la tudert, la leḥkwam, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la tizmar, la lɛali, la talqayin, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur izmir ad aɣ-ifreq d lmaḥiba Ṛebbi yellan deg Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Kečč, kemmini yettḥessisen, tjerrbeḍ lmaḥiba-agi? Sidna Ɛisa iruḥ-d ar ddunit s lmaḥiba, yebɣa medden akk ad ten-iɣit s lmaḥiba. Semmṛent ɣef usɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Semmṛent ɣef usɣar yemcumen, yeɛteb fell-aɣ lmut iweɛṛen. Ibubb irkul ddnubat n yemdanen s lmaḥiba. Ya Ṛebb ameqqran, sfehmeɣ lmaḥiba-k, uqem diɣen deg wulawen-nneɣ lmaḥiba-k. Bunadem yettidiren lḥayat-is mebla Ṛebbi, yettili am win yesqerqren abeḥri. Acḥal ilemẓiyen ass-agi ur d-nettaf ara lmeɛna i tilin-nsen di ddunit, dɣa ttqelliben ad ttun lehmum-nsen di tissit n ccrab neɣ s ddwawi, les drogues, akken qqaren Iṛumiyen. Wiyaḍ ttɣerriqen iman-nsen s lxedma, iwakken ara sɛun ara lweqt ad xemmemen ɣef lḥala-nsen. Illa diɣen win ittxemmimen ala ɣef iman-is d rrbeḥ-is, isexṣer iman-is, ṣṣeḥḥa-s, kullec, iwakken ara d-yuɣal d asaɛi, imi yeḥseb deg wayagi ara yaf lefraḥ. Wayeḍ ittmeyyiz kulci, ittqellib ad yaf lǧawab i unezgum-is deg ixemmimen n tamusni d lfahmiyin, la science, la psychologie, la philosophie, akken qqaren Iṛumiyen. Illa diɣen win ittafen ssebba ad ikellex ɣef wayen akk i s-d-izzin, ittaḍsa kan, ittkellix ɣef wayen ur ifhim ara. Igad-agi merra llan am wid isqerqren abeḥri, ur ttafen ara akkenni ayen ara sseṛwun ulawen-nsen. Ala ɣer Ṛebbi i yettwaf ayen ara yefken lmeɛna i lḥayat-ik useggas-agi, a gma. Ḥessiset, ad awen-ɣreɣ lemtel i d-yeḥka Sidna Ɛisa i wid iqellben lefraḥ-nsen di leḥwayeǧ ifennun. Yenna-d: temmurt deg yiwen urgaz asaɛi terra-d aṭas. Ittxemmim deg yiman-is, yenna-d: acu ara xedmeɣ imi ur sɛiɣ ara amkan deg ara sserseɣ tafellaḥt-iw? Ataya wayen ara xedmeɣ, ad sseɣliɣ lemxazen-iw, ad bnuɣ wid imeqqren, ad jemɛeɣ deg-sen tafellaḥt-iw d wayla-w irkul. Dɣa ad iniɣ i yiman-iw: a tarwiḥt-iw, tesɛiḍ aṭas n lerẓaq ixeznen i aṭas iseggasen, tura steɛfu, ečč, sew, zhu. Argaz-nni yettu Ṛebbi. D Ṛebbi i s-yennan: ay amehbul, deg yiḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik. Ayen tjemɛeḍ, iwumi ara yili? Acḥal i yeshel a gma deg useggas-agi ad d-tuɣaleḍ d asaɛi deg wayen yeɛnan leḥwayeǧ n ddunit, ama deg tmusni, ama deg lerẓaq, lameɛna ad k-isemmi imiren Ṛebbi d amehbul. Amehbul yesqerqren abeḥri, imi ur tezmireḍ ara ad tawiḍ yid-k akkin lmut, ayen ilan kan d lfani n ddunit. Acu d lɣerḍ-nwen i useggas-agi, ay atmaten d tiyessetmatin? I yiwen d lebɣi-ines ad yerbeḥ lbak, ad yettaxer si likul. I wayeḍ ad yerbeḥ ayen i s-ilaqen, ad yuɣal d ṭṭbib. Imken d lebɣi n teqcict ad tezweǧ, ad tesɛu axxam iman-is. D lebɣi n win yesɛan lbiɛa u ccreɛ ad yerbeḥ aṭas i wakken ara yebnu axxam axir n win i yesɛa yagi, neɣ ad d-yaɣ takeṛṛust tajdiṭ. Neɣ i win yesɛan leɛzib d tmurt, d lebɣi-ines ad imegger lɣella, ad yaf iman-is di ṭṭaqa. Imiren, acu ara txedmeḍ s wayen terbeḥeḍ, a gma? Imi d Ṛebbi i k-ifkan ṣṣeḥḥa, d tazmert, d leɛqel ad txedmeḍ, ɛni mačči d lwajeb fell-ak ad as-terreḍ kra? Deg wayagi kan ara tafeḍ lefṛaḥ d lbaraka. Ṭṭbib ifkan iman-is s lekmal i Ṛebbi, acḥal n lxir i yezmer ad ixdem akken yettdawi imuḍan s yisem n Ṛebbi. Tameṭṭut yettaggaden Ṛebbi ad tṛebbi arraw-is deg ubrid-is, d tin ara yettucekkren, d tin ara yafen lbaraka d lefṛaḥ. Win yesɛan lkumirs, win imeggren lɣella si tmurt-is, ɛni yelha-yas ad ijmeɛ ayla-s di lemxazen, neɣ ad iseddeq kra seg-s i igellilen? Ma yexdem akkenni, ul-is ad ithenni, Ṛebbi ad t-ibarek. Aytmaten d tisetmatin, di lebda useggas-agi ajdid, ur qqaret ara ddunit-iw ulac deg-s lmeɛna, kulci yettili mebla nnfeɛ. Yusa-d yiwen ilemẓi ɣer Sidna Ɛisa imi yebɣa ad yaf lmeɛna i tudert-is. Yeɛqel iman-is belli ulamma yesɛa aṭas, mačči d win ara s-yefken lefṛaḥ. Itbeɛ ddin diɣen, ixdem lwajeb-is zdat Ṛebbi, lameɛna mazal ixuṣṣ-as kra. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d argaz ikemlen, qleɛ seg iman-ik ayen i k-icudden ɣer ddunit, seddeq-it i igellilen, dɣa as-d tbeɛ-iyi." Aqcic-nni ibren, iruḥ s axxam s lḥezn ameqqran deg wul-is, imi yesɛa aṭas. Ay gma, kemmini a weltma, ur xeddem ara akken ixdem ilemẓi-nni. Qleb amezwaru ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, dɣa irkul leḥwayeǧ nniḍen ad k-ttunefken s zzayed. Ad tafeḍ lbaraka Ṛebbi, lefṛaḥ ittdumun. Ad tafeḍ lmeɛna i tudert-ik, kul ass, kul teswiɛt, si lebda useggas-agi armi d ass aneggaru. Anwa yessnen diɣen, ma yella uqbel ara ifak useggas, ad nbedd akk zdat Ṛebbi, ittarran i mkul yiwen almendad lecɣel-is. Amin. Ma telliḍ gar wid yettqelliben lmeɛna i lḥayat-ik, nesɛa yiwet n tektabt ara k-nceggeɛ ddurt-agi, isem-is Croire aujourd'hui. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ tektabt-nni, kteb i Nnuba n Lexbar n Lxir, neɣ i Ccix Ɛli, neɣ Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. D lɛadda-nneɣ ad nǧaweb i kul win ara ɣ-iketben, ulamma tikwal tibratin-nneɣ am tid-nwen dɛan deg ubrid. Ɣas, nebɣa ad nqabel lexbar sɣur-wen, ihi ketbet i Nnuba n Lexbar n Lxir, boîte postale, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ma tebɣam tektabt-nni, neɣ ma tebɣam diɣen leḥsab n wussan, un calendrier, i lǧib-nwen. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi, ad neḥfeḍ akken lḥasab Ṛebbi yesɛa lweqt yelzmen i wayen irkul ittilin seddaw igenwen. Ma nettaǧǧa-s ad iḍebber di lecɣel-nneɣ, ad naf kan lbaraka d rrbeḥ. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxar, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍamman. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi, iǧhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛren cciṭan. Mi ara t-ijerreb Ṛebbi ara t-iɣleb, ad yili dima d